Estamos con una NS160 que tiene falla en el estator, ya le medimos el regulador de voltaje, está bien, la batería está bien. Y lo venimos a lo que es el estator. El estator se ve bien, tiene unos pocos desgastes, lo ponemos los dos amarillos, no se lo llena bien. Los dos amarillos lo ponemos 200 ohms, nos da 6, lo pasamos a continuidad, nos da 6, está en falla. Todavía no se termina de quemar al todo, pero está fallado. Cada vez se va debilitando más hasta alargar directamente en corto, y cuando vos lo pongas acá te va a alargar solamente el número, como lo está haciendo ahora. Acá tiene que darte continuidad directamente, nada más, no tiene que darte un valor. Y en 200 ohms te tiene que dar el valor que tiene resistencia a la bobina. En este caso tiene 5 o 6, pero tendría que estar en más alta.